martang yang mahita. Dami ni batana sumurusan saluhuk na roha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di batani kita imana tersurat di buku Evangelium Matius bidu 25 ayat 31 satu ayat 46 tangyo kamu mahatani di bata. Alai dung rosugut anak ni jolmai marhasangapun rap dot saluhut suru-suruanna. Huduran nama di si habang sahasangapun naim. Dungi marluhut matujuluna nasa bangso. Jadi sirangon nama nasida songon binahin ni parmahan nama niram biru-biru buru-buru sian biru-biru tunggal. Jadi pajong-jongan nama buru-buru itu siamunna alai anggu tunggali itu habirangna. Dungi dohonon ni rajai matu akka na di siamunna Roma hamu. Akka na pinasupasu ni damang. Tiak kamu maharaja ni na pinature di hamu sian hauja ni tanoon. Ay na malay doahu dilihok kamu doahu mangan. Namawas doahu diliok kamu doahu minum. Naburo doahu gabe di jakok kamu doahu. Namarsako bulung doaku jadi diperlusi hamu doaku. Nahacita doaku jala ditikir hamu doaku. Natarhurung doaku jadi rohamu madu doaku. Dungi dohono ni aka partigori mamangalusi Tuhan na diga kuidahami ho male. Gabi huleo kami ho mangan. Manang mauas gabi huleo kami ho minum. Na diga kuidahami ho naburo gabi hujako kami ho. Manang marsako bulung gabi ho parlusi kami ho. Na diga kuidahami ho marsahit manang tarhurung gabi hudulu kami ho. Dunga dusa ni rajai mana sida situ tuduh hata naudoko tuham nasa nabinahe muna tu sada sian anggiku akan amik meton natua hudi di bahe kamu dungi dohonon nama tu akan ada birangna la kumahamu sian jelokon hamu akka nabi nuran tu api salilingna napi naturen sibulisi do diakka surusuanna. Nama ledo aku dang dilihok kamu aku mangan. Nama was doahu dang dilihok kamu aku minum. Naburo doahu dang dijakok kamu aku. Namarsako bulung doahu dang diperlusi hamu aku. Namarsahit doahu natarhurung doaku dang di dulu hamu ang. Dungi dohonon nama nasida mangalusi ibana Tuhan na diga kuidami ko male. Manang mawas, manang buro, manang marsako bulung, manang marsahit, manang tarhurung. So hupature-ture kami ho. Dungi dohonon nama mangalusi nasida. Situturu na dokot Tuhamu. Dinasonya tuamu na sahala siat akan amik meton. Sa doahu do nasoniat pamuna di si. Dungila ako mana si dito na bernis ang liling na. Alay anggo partigori hanguluan si saliling na do. Ima sahana. Dihamu na do nga sahapor siyaw di bagasan Jesus Kristus. Sada suku-suku na perlu ikut taalusi di bagasan ngulutong. Ahado arah manang tujuan ni nguluta di Portibio. Secara umum jolma mengalului ngulu nama notto. Alai gudang do jolma naso apala makarikoton ngulu nama nottongi. Dohot berbagai alasan.
Alani masa takas jala menarik do mulu teida tu tema ni mingguta nang tu arah ninguluta do tujuaka. Gak bisa ada si ingoton ima sama tema ari uhum sobat. Lapatan nanu nga dilubakon Tuhan Yesus Kristus tu kita sada ari paruhuman. Jana ari uhumi dilehon jala di pabuah asa jala otta uhum dohot upah obat tu akka nataula obar tu akka pabahenata jala di ari nang ditutuhon nai ari naso di pabuana alai kita songon napor siya tahatin naku jala tah perhatutu do taha porsiai nekon rodo ari nataguari ima ari paruhumani akhir camani jala molo tabai huti memang sema muka bidu 20 1 bidu 25 secara teologis diajar kudo di Papua do nang tudusan nang aka upama manarengoti taringot tu ari paruhumani jala manarengoti taringot tu akka si caloon ni colmai obar di akka nataula dohot nang diaka pabahenak. Alani masa menarik do molo taida tujuan ni Tuhan Yesus mengajar pun itu hita nang tu sisiani asa aha do sila honota doho si bahenota saat tuari haroro ni Tuhan Yesus paduari jala itu nanai idota di baga satu pukon na niajarkon na tuhita gak bisa ada pabahenan manang sada tindakan diajarkon di tupukon imam pabahenan do tindakan na sederhana gabi sihang ulukonotta nang silakonotta jalalas di baga salmas ni roha huttarida pakkorhonna nang digulu si ganupari. Ala nama saya perlu do udah honota di bagasan buton ima perlunya kahapur syam. Nang songoni diaka ulauta. Jala ide tujuan nang arani nguluta. Ima taringot tu haluan diari paruman. Alani sada neko takas tahangulukon iya pakorhon ni hapor siyauni ikut tarida marhite tada nang marhite pabahenan asa ko takas jalamanati tamangido nang mangula kondo sa dengar-dengarna bahwa di pangula kono tay saluhu na ikonanyo ni hapor siyaw asada kolan buhi siyon siyola sida buhi alay pangula kono tay ima alana niyo ni hapor siyaw dan kolan asa di ida mata manang asa di daw na torok molo taula ko na rin alay tumbaga si titudo ima dampak ni pangulahon jadi sada jamita diaka nama calo do diaka na kubikisa alan dia wakadongan di baga satu puton neng berengot tado akana taulay ido calo alani masetakas na taida taringot tumong ni hapor siyaw jalata jaha manon di Jakobus 2 ayat 10 do ayat 22 dia sa pulpiti takas do dok hapor siyaw ni pisongoni do ang musodok pangulon na nang mate do hadiryon di patakas mamuse di ayat 22 di ida hodisi manupa do hapor siya nito angka ulong
Dia lesyakan ulauni gaberi pas hapor siauni. Lapatan na patokan ni ngulu ni hala na porsia ima holong. Lapatan ni ngulu manang ukuran manang patokan ni hita na hinokop ni Kristus mangulu di bagasan hukum cinta kasih. Asara parholongi di bagasan ngulu dak kaya mabiar taringot to ari uhum. Ia halak parholongi dang mabiari taringot to are haroro ni Kristus paduhani. Jala ia halak na di bagasak kolongi dang mabiari mono di dekoare taringot to harajao manang hari kiamat. Alanido tahilala arah ningulu na porse tujuata dia may mangulu di bagasan apa ni di bapa do di bagasak kolongi ima asal jumpa kita upah dohot sada suku-suku na mangulu mono dita suku tu di bagasan ngulu tu dia do kita di bagasan ngulu tu dia makarungan hal nama saya menarik taida di ari panghumani Roma debata gabi pangukum jala bahenuni di batama marluhut tujolona jadi sirangon nama colmai pola di bahit Tuhan Yesus ada kobaran manang simbol taring di are panuhun ima lahu membedakan anak ni di bata dohot nasona punani di bata bahinon nama songon nabinahin ni parma songon tudusani songon dia mabahinon ni parmahan ima manirang biru-biru buru-buru dot biru-biru tunggal jala di papuli ma biru-biru buru-buru usiamun jala biru-biru tunggal tu hampiran sana na nembel tadi siak kadongan ima satu takas do di papuli jala gak bisa ada suku-suku di duhita biru-biru boru-boru ido manang biru-biru tunggali ido hita di bagasan melutong dia lapatan ni biru-boru-boru mas takas do Ido taring tu biru-biru boru-boru ima nadi sabula siamun alai biru-biru tunggali ima tu hapia kita do mamili jala kita do menentukan marhide pangulot tanah kapor siapa sigan upang marhide ima dia bakadongan nuai isi mahita da tu dia mahita jala taida ma takas di bagasan mulut tahun asa bui do berengot kita biru-biru boru-boru ido manang biru-biru tunggali alai masai tabu mololam tababagas ahado nani dok nitupuko nani ajar honna tuhita di partikianong na parjulu diajari tupuko mahita di ayat 35 ima gabi halak para siroha lapatan ni para siroha ni ima mabuka rohana tergerak rohana tergerak pikiranna tergerak nanguluna adong pabaina adong action takas do di ayat 35 aina male do aku di kamu do aku male aina mauas do aku di kamu do aku mi dinabro do aku gabi di jakuk kamu do aku dia makadongan dia jari do halak napur ima ikut para siwa tidak do dampak ni wabah pandemi COVID-19 budak kalak na kehilangan perkara juan budak kalak na malik
Budak kalak na mawas do na burok. Budak kalak lamar pubos ng naso adong karejo na do akan asing do pe. Alay di baga sa tubuko sada jujud tuhita. Ima gabi halak para siroh. Namar labatan di jujui mga letuita asa mara siroh itu tu akka halak namali tu akka namaus do tu akka nabro. Narendo kota ima. Gudang ni jolma di partikianon namali do namaus na sodapok mangan. Nabarulah kayaknya ni alanya ka pandemi manang alanya ka krisis na multidimensi di partikianon. Ala di baga sabtu puko di payung ita asa mangalih semangat mangalih kun nguru para sirukaoni mangalih mangat do minum langsung ni mangalih tumpang asa tarida siap kita apataran di nguru para sirukaoni. Nah berdua kuneng dohon untuk pukul do tu kita ima nguru namar basa biaya tulu buronomi didok namar sakut mulung doaku jadi diparlu si kamu doaku nah hati dan doaku jadi dipikir kamu doaku nah terbuang doaku jadi rodo kamu madu dia maka dong sahapur siaun di tahun 2020 di patu pahuriat tado tapu seding manang tahun kabaran inji nampe hampir satahunon hira medini hira sotarida do alani pandemion diakah pakko basiun alai masegune do masegudi mulugui ta patu pahun sending manang patu pahun pekabaran inti marhite dia may membangun Marcelo Leon nabui ima idok di baga satu puto namar sakok bulu doamu jadi di perlusiamu nah cita doa ditikir kamu natar hurung doa jadi roh kamu madu ana ikut rajumat tado di zamanon nagudang ima dia faktor mabayang marpus alay di baga satu tahun nang diajar di masih rupa nabuhi kainot pa ina manang nabuhi manikir akadongan pa baik di mangalipon imanak kaningani siyang faktor pendidikan ekonomi nang akka na so terjangkau dia ka alami transport marhiti na takas bilog di baga satu putong andong isa kita boy mabuka rohana marbasa-basa jala gudang do picol mana marsahid ala misahiti gabi buy mati ala nangandong pingubatan ala nangandong keving ala nasodong sibahinon ala subuhi marubat gabi gudang mati bahkan gudang atasai ida nuay nanay ajaran tupuko molo marbasa-basa lapatan na buhi patuluhon jalan haluang jalan tugas ni pejon na sa tuita pengincilan ina kengani iman dia ketuhanan na terhurung na di baga sa pencara namar lapatan ding porludo talep tunasida haguhun torludo talep tunasida pengincilan molo alani hacahatun nado madabu nasida asadong pertobatan alay ng songoni do buhay do masuk halak to penjara dan alani hacahatun alay alani kebenaran mana kasihkan hindi ikubuhay do di honot tak semangat asa totong di bagasan nataguala kaya makatidak macam
Itu na pinarbagabangan itu kan Jesus ngulu namar basa-basay mampu mangale siya paraditon, mampu na kayo mangale pangurupiyon, mampu madulok ka na marsay, mampu na kayo madulok ka na hanapin cara na tarhung, jalaburi na siya makilala kehadiran Kristus. Ala ni namar basa-basay, mereka merasakan dia na kehangatan kasih daripada Kristus. Napatuloy po na inohono yung trupukon ima ngolu parho. Di ayat opa pulita kasma tayo jadi si ado na nidok na ngolu parholong. Di ayat opa pulidok nasa binahiku tusada siyan anjiku akan anak neto natuaku di bahit kami. Lapatan na bison imasada hatan itu kan Jesus lah membongkar kepalsuan di jom mataringon tuhulong. Ay gudang anak marlisi leon mabain akan adingan tulungan holan sekedar tulungan na. Gudang anak marsi leon marholong ima ala holan ima adong na dibuat na. Alay anu di bagasa tutup dia jadi kita dia ni asa di pangula kotay mambain tuwag ka namit nito. Jadi itu natin ida di kepalsuan na pinasaan itu kan Jesus tuwag ka natorobin ang posisyon na. Iban suku-suku sa dihari ko mali, sa dihari ko mauwa, sa dihari ko buro nagkuliw kami na marlapahan tadi asa pangtaklo dibuka Tuhan Yesus bahwa halat nama dokolong rohana tu Jesus, bahwa halat nama dokolong rohana maka porsi Jesus, bahwa halat nama dok ima porsi Jesus nama bain tuang diko nama itu nama baik wow. Sada ajaran hunung manang sada ajaran baru na pinasahan ni Tuhan Yesus ima maka hulongi akan namin maka hulongi akan naso mardika, maka hulongi orang-orang yang tertindas itu adalah bukti mengasihi dan mencintai Tuhan. Dia maka doang arong mayasa dan namasa, adong masada ama namora, yama namoron marniki na ibana. Di parnipion ni manaon kajukwa ma ibana do Jesus. Didoktukan Jesus ma didoktu ibana. Ro au madda portoko tu bagas hari Kamis jam 12. Ninna mamado amat tanah mulai. Usong ni dungo ibana tasong ma ibana. Dung di ibana ni pinay di patupa ibana ala di pasti rohana ala songon namora ibana penjemputan manang penyambutan di bagasan haroro ni Tuhan Yesus di bagasan ko di bain ibana ma penyambutan do aka hiasan do aka makanan do aka na hubar laho bacalo haroro ni Tuhan Yesus di bagasan lima ala didok dijanjihon roh jam 12 hamak kadongan dung songoni adorang so roro pe Tuhan Yesus jam 12 tu bagas nai marpikir ma ibana jala tarpay mana hudun dung may bereng mana jam 10 lasso roro pe Jesus alay adong maro sada inaina na matua martukot mangido sipangan ala di bereng kotor jala roa itor di palawa mataido di suruh aka ajudan na mengusir inaina na matua Dung jam 11 bangun si adus sada inaina nah dua naruan na jombang canggih mengindo air terbagi di dalam teh diusir
Dung songon itu kena mo si adong marosa dan na sumaray na campang camping dosa dan na matua olah diberi songon bagi kima amat diusir ala dido keluar terkenari rotamu raja Yesus langsung cukup potong bau di kamu diusir ibana jangan nunga terpeban yang rapanga siang do Yesus di bana marti kinunga jam 12 sampai jam 12 diberi manung malewat satu majung si terpemana saat jam sana terpema alam nasi terpema dulu cimana terpulung ibana dina terpulung ibana marni lima ibana di bagasan dipinai dok Tuhan Yesus ma ale amang namora dan toho naing macalo haroro roa unak kaning marhite sada ine na namale ine na naroa ine na batua diusi hola roa kaning sada ine na tumaido ay diusi ho so sada dana dokot ama mana matuna campang cantik diusi ape au dungo mama saya itu matangis bagaimana saya nungu mawana nungu matangis alam itu dia maka donga sahapur siawan mariki di barita ido nanay takas do hono di barita jara ido takas neng do hono ni Tuhan Yesus dia ayah obat pulih dungi dia lusi raja mana sida situ turun rokok Tuhan nasa nabi nahimuna tu sada sian anggiku akan ame meton ngatua hudui di bahek kamu atau hamok kadongan unang mas ida buhi kita mulu naik majalo Yesus kita mulu naik mangulakon na din kita mulu naik patulukon ima di hari parukumani ikut di bagasan pangahonon nama baik puname tok kana taruru tok kana pugus nama baik di bapame dia makalongan laos imanuain di mingguta sa dari minggu ujung tao parhuriaon manang parningotan niya kanamodi dia ada tuputan do hita asa mga rani di ngulu di pajuon ni Tuhan itu hita nasa somal tadok ima mementumori ingot ari hamamatim labatan na ngulut taon hola bersinggah par satu kina dui alay no balga arah do tujuan di ngulut do asa tetuk kita marnida maruji-ruji di bagasan ngulut taon na totong do arah tu dia kita jalan terjuru kita di bagasan ujung tau parkuriano di parningotan di namun dengan meruji-ruji apakah kita sudah peduli dengan orang yang mengalami kelaparan, kehausan, sakit, yang tidak berpakaian, yang dipenjara? Apakah kita sudah memiliki kepedulian itu halak na somar di hadiah tunamet meti? Apakah kita sibuk hanya memikirkan diri kita sendiri atau ego? Buah adong dupe napatan di bapa nata bigi suara ni Tuhan Yesus nata bigi suara hatan di bapa natia pari kaca mengubah kita atau imok persatu kinadungulun bisa hari taulah manauli nadingkan tabahu babima unang beta paliling-liling unang beta pay mematiki alay tapabagas jalatarinong kumahatan ni Dewata soalnya ni dok ni si Petrus si sada Petrus sada ay 24 ini dido ibana ay songo du dona sadagi songo bunga-bunga ni du ido sa luhut hasa ngapon na nunga manos ti jala marurus bunga-bunga atong ngulutong patiyuk matukan Yesus jala honang ibana mata pangasahon momentumori taing oma
Nakutok kita di ari parumani na masuk jala tu siamuni debata hitama biru buru-buri nani siamuni uhatis tu simahida sa rodi modu namanotto. Amen. Moliate mariho alitukan debata marihiti atam nabati na pangatokani asa tama hamin di baga sebulan Tuhan gabe las di roha gabe sibuan jamita hangu dua tuaka natoro nang tulia portibion moliate na Tuhan Deo. Amen.